arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz yağdoyu tamir etmeye çalışıyoruz. Şurada şeyler görüyor. Dur. Size kaç gittiğimizi de göstereyim. Şurada ne kadar hızlı gittiğimizi gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradakilere bakalım. Abone olsun mu? Olsunlar. Abone Beğen ve abone olun de. Beğen tuşuna basın ve abone olun. Abone olun. Beğen tuşuna basın. Hı. Abone olun. Bu oyuncaklar daha da güçlü olacak. Tamam. Daha da güçlü Başla o zaman ustam. olacak. Şimdi ne var sen? İşte tornavida bebeğim. Tornavida vereyim. Matkap mı tornavida mı? Torna. Torna buluyorum. Buyurun ustam. Bunlar istemiyor. Bunlar Parmak uçlu olan. parmak uçlu olan. Ha şu yani. Evet bu. Bir sorunu buldum ben. Buldun mu sorunu? Neymiş sorun? Yetişemiyoruz. Şuralarda vidalar var. Onlara yetişemiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Sen ustasın, bilirsin. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Matkap vereyim, belki işe yarar. Matkap. Çekiç mi versem ya da Uzun mu? testere? Uzun bir şey olması lazım. Uzun. En uzunu şu testere, yeşil. Hayır o değil. Çekiç. Kare çekiç. Göre tamam. O değil. Hangisi? Bu mu? Ha pardon. Buyurun ustam. Halloldu mu usta? Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Şuradaki gördüğünüz paraların 2 tanesi değil, daha çoğunu harcayacağız. Zaten ben bir taneciyim zaten. Uçta ben miyim? Zaten şu zaten. Şımarıklık yapma. Böyle değil, şu düş. Görüşürüz arkadaşlar de. Daha bitmedi ki. Ha bitmedi mi video? Tamam. Video bitmedi. Usta bile usta. Sen bilmezsin. Böyle şeyler. Ben eskiden tamircilik yapardım. Sen bilmiyorsun. Tamircilik yaptım. Önceki hayatında galiba. Of. Sen de şu şarkı. Bitti mi ustam? Daha bitmedi. Yasemin Bey. Daha bitmedi Yasemin Bey. Bula. Kapatıyorum. Hayır kapatma. Tam bir şey daha söyle de, çok uzun oldu. Çok uzun olsun. Çok uzun olsun diyecektim ya.